Kita mau demo 6 langkah cuci tangan pakai sabun ya. Sabun. Nah, ini semuanya nih. Yang pertama petugas, sebelum kita demo ya, ini dipraktekkan dulu. Petugas mencuci tangan dulu. Tidak menggunakan aksesoris? Tidak menggunakan, jadi ketika bekerja sebaiknya tidak menggunakan aksesoris sebetulnya. Karena nanti takutnya kalau kita bekerja, aksesoris kita itu menyimpan benda-benda yang nempel di cincin dan gelang dan sebagainya, itu terbawa sampai ke rumah gitu virusnya ya. Apalagi kalau kayak kami kerja yang di tempat pelayanan kesehatan ya. Jadi sebaiknya tidak menggunakan aksesoris. Jadi langkah pertama adalah petugas mencuci tangan dulu ya di keran. Jadi pura-puranya ambil air, cuci tangan. Nah, nih air. Oke, pura-pura ya, cuci. Wastafel. Kemudian setelah selesai, nih, baru ambil deterjen. Ya, berputar ya, meratakan ibu jari ke dalam. 1, 2, 3, 4. Oke. Langkah selanjutnya adalah punggung tangan. Hitungannya 4 4 kali. 1, Usap seluruh permukaan punggung ya, selama sebanyak 4 kali. ini juga kena ya? Sebelahnya 1, 2, 3, 4. Itu langkah yang pertama. Yang kedua, balik putar langsung telapak tangan dan sela-sela jari. 1, Ya, 2, 4 kali. 1, 2, Sela-sela jari. 3, 4. Muter langsung. Gerakan ketiga mengunci. Jadi langsung tarik ya dari sini, langsung mengunci. Jempolnya dikunci. Jempolnya dikunci. 2, 3, 4. Baru tarik lagi, putar ibu jari. Kayak pegang gas motor. 1, Gas motor. 3, 4. Putar mengusap ya. Jadi daerah bawah ini harus terkena, jangan nggak kena. Ya. 2, 3, 4. Baru ujung-ujung kuku, ujung jari ya. Ke arah dalam lagi ya? Ke arah dalam. 4 kali. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nah, ya. Kemudian terakhir siram, bilas. Oke, dibilas, cuci tangan. Kalau dia kotor, diulangi lagi gerakan ini. Jadi 40 detik. Tadi kan kalau dihitung itu sudah 20 detik. Nah, tetapi karena kita kotor, tadi kan pakai ini ya, pakai sabun. Berarti gerakannya diulang kembali. Pakai sabun lagi, sudah cuci, pakai sabun lagi, gerakan lagi. 2, 3, 4, punggung, 2, kiri dulu ya, 3, 4 kali, usap seluruhnya kena permukaannya ya. 3, 4, lagi, sela-sela jari, telapak dan sela-sela jari, kemudian mengunci langsung, jadi gerakannya langsung nyambung ya. 3, 4, langsung mengusap ibu jari. Jadi tujuan gerakan ini adalah yang waktu kita mengusap ini tadi di daerah ini tidak terkena waktu punggung atau di dalam telapak, maka diusap pada waktu mengusap ibu jari. Jadi kena ya, waktu punggung telapak sudah. Ini waktu sela-sela jari ini sudah. Tapi kan ternyata daerah sini kan nggak kena. Makanya dibantu dengan ini tadi jempolnya tadi seperti katanya pakai motor tadi. Nah, jadi terhapus. Baru kuku-kuku kita ya. Bilas dengan air ngalir. Oke, sudah selesai. Keringkan dengan pakai tisu. Ini pakai tisu. Harusnya tinggal cabut ya. Nah, ya. Oke. Tepuk. Oke. Matiin keran. Buka. Ya. Sampai pedal. Ya, matiin keran. Baiknya pakai telapak punggung. Jangan pakai telapak, pakai punggung ya. Matiin keran pakai punggung. Injak pakai pedal, masukkan ke kotak sampah. Sekarang semuanya dikasih cutinya ya. Iya. Jadi sekarang anggap sudah pakai air ya, sudah pakai air. Sekarang tinggal cuci, jangan dulu bergerak ya. Seluruh permukaan tangan dengan sabun. 1, 2, 3, 4. Sudah selesai. Punggung balik, punggung kiri dulu. 1, bersih-bersih ya. 2, 3, 4. Jangan hanya mengusap tapi meratakan. 2, 3, 4. Sudah selesai kiri, yang kanan. 1, 2,
4. Langsung putar, mengunci. Tuh, 2, 3, 4. Mengunci. Kemudian langsung putar, tarik yang ibu jari. Tuh, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Langsung ujung-ujung jari. 1, 2, 3, 4. Kiri, kanan. 1, 2, 3, 4. Baru cuci tangan, ambil lagi sabun. Coba lihat. Sama sabun nyala enggak? Sebenarnya enaknya pakai rayon pewarna. Yang tahu kan kelihatan kalau misalnya ada yang tidak kena. Oh, tidak kena, tidak dapat ya. Tidak ada darah. Sebenarnya enak pakai krayon. Kalau krayon nanti kelihatan. Kalau ada daerah yang tidak terkena sabun atau cairan antiseptik tadi, berarti daerah itu masih kotor ya. Nah, ini karena kotor, ayo diulangi sekali lagi. Gerakan pertama tadi mengusap sabunnya lagi. Ayo. 1, 2, 3, 4. Habis itu oke, kiri dulu. 2, 3, 4. Habis itu kanan. 1, 2, 3, 4. Tahan dulu. Habis ini apa? Ayo, pikir. Jadi langsung ya. Dari sini langsung tarik. Nah. Jadi jangan ada gerakan terputus ya. Langsung aja. 3, 4. Habis itu langsung kunci. 1, 2, 3, 4. Habis itu iya. Kiri dulu jangan lupa. Kalau ini semuanya dimulai dari kiri. Habis itu kanan. 1, 2, 3, 4. Habis itu kuku. Oke. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Lalu habis itu cuci tangannya, sudah dibilas. Kemudian keringkan dengan tisu. Jadi sebaiknya tisunya itu bukan tisu yang gulung sebenarnya, atau tisu yang tinggal kayak di wastafel ini sudah benar gitu ya, tinggal kita tarik kayak di toilet umum itu, tinggal tarik. Jadi kita tidak nyentuh lagi, ditepuk-tepuk ya, dikeringkan. Sudah dikeringkan, baru injak, kotak sampah injak, dibuang. Tangan kita bersih ya. Nah, dengan kita mencuci tangan kemarin 80% penyakit infeksi bisa kita cegah ya, seperti itu ya. Bisa ya, Bu Kader terutama ya. Cuci tangan yang benar ya, tapi 6 langkah menurut WHO. pertama kita pakai cairan Sabun. Yo. Siram dulu tangannya. Siram dulu. Ayo, Pak. Sabun. Ya Bu ya, kita usap 4 kali. Dah, terus kita punggung tangan. Awas, ini tidak boleh meletek ini. Ini nanti tidak terima. Merapat. Ini harus oh ininya melorot. Oke, nah. Ya, 4 sambil kali ini masuk ya tangannya. 1, 2, Tidak usah sela-sela. Dulu sini. 1, Oh, 2, 3, 4. Sebelah kiri. 1, 2, 3, 4. Langsung mengunci. Semua dulu. Setelah dulu. Setelah 2, 3, 4. kunci. Langsung balik tangannya. Oh iya. Nah. Jangan kunci. Dulu Kayak apa? Gini. Baru tutup. Nah, Ya. kunci. 1, Kunci dulu. Nanti kunci dulu dong. Sini, nah. Kunci dulu. kebalik. Kebalik. Nah, kan goyang. Kebalik. Nah. Cepat bersuara. Nah, kayak paduan suara. Ini yang bawah. Kebalik, bunyi kebalik ya. Modalnya ini kebalik ya. Nah, ya. Cak paduan suara. Ini beda. Beda.
Tidak sama ini ya, bedanya tangan ini. Nah, tutup tuh saya. Tutup. Saya ini nah. Nah, Dia kayak gini jatuhnya. Cek ini dulu, cek ini namanya. Itu kebalik ya, nah. nah, dah. Jadi kayak gini dia susah. Bengkok. Itu membengkok kan bukan gimana ini. Iya. Lurus saja nah, ya. Nah, Baru dulu kayak gini. Nah, 1, 2. Ya kayak salaman dia kayak salaman ini di bawah. Kayak gini. Ini ya, nah, sudah. nah. Gerakan mengunci. Ini namanya gerakan mengunci. Goyang. Ya. Nah, baru ini enggak usah dulu kaki, ada bagian. Nah, nih, musap-musap yang di daerah ini tadi. Karena tadi sudah, tapi takutnya daerah sini kan belum, ini belum. Makanya ada ini. Nah, terus ini tadi sudah diusap punggung sama ini sudah, tapi kan sini enggak. Makanya ini baru usap ibu jari. Oke. Balik Bu ke sini, dari sini ke sini. Ya. Pada penderita TB dan keluarganya ya wajib ya, termasuk juga suspek ya. Ya. Langkah pertama meratakan. Suaranya agak kenceng ya. Langkah pertama kita ratakan dulu ya. Udah rata baru Bu. 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ini awas ini. Nah, kan tadi kalau coba ya, makanya perlu jempol ya, lihat ya. Kita suka miss ya, yang di sini suka nggak kena ini sabun ya. Nah, kan suka lewat ya, mau diperhatikan ya. Nah, 4, baru lagi. 1, 2, 3, 4. Baru langsung 1, 2, 3, 4. Habis itu apa lagi? Langsung putar tangan, mengunci, salaman, mengunci. Nah, tuh gerakkan. 1, 2, 3, 4. Habis itu baru ini tadi jempolnya terbalik. Kayak ini. Nah, dari sini langsung tinggal putar. Nah, ya dari nih tuh 2, 3, 4 langsung tarik tangannya muter. 2, 3, 4. Jangan lupa muter, jangan asal muter. Tujuan kita tadi nggak membersihkannya kan ya. Nah ini jadi tangannya agak masuk ke dalam. Maaf ya. Nah musap. Nah 3, 4. Satu lagi putar yang tangannya ini gantian. Nah, nih ini di bawah. 1, 2, 3, 4. Nah, baru ujungku. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Terus siram air. Terus ambil tisu, tepuk-tepuk, keringkan. Ya. Terus injak sampah. Sudah. Bisa? Area hidung dan dagu dipastikan tertutup. Ya, pura-pura batuk. Oke. Cek dulu. Ya, taunya ada. Soalnya satu kali batuk ada 3.000 kuman ya. Ada bunyinya tuh. Ya. Ini buang di kotak sampah. Ya. Tadi sesudah selesai, berarti dia harus hand hygiene seperti tadi ya, cuci tangan. Boleh pakai larutan antiseptik ya, atau dia menggunakan ini ya 6 langkah. Ini pakai antiseptik. Kalau sudah hafal cepat. Ya. Langsung. Karena dia sebenarnya bisa langsung disambung gitu ya. Nah, ya langsung bisa. Nah, untuk yang tidak punya tisu ya atau ini bisa dengan menggunakan masker dulu, pakai masker. Oh, masker. Ya. Sebaiknya kalau dia tidak punya sarung tangan, maka dia harus sebaiknya menggunakan masker. Oke, pakai masker. Cara memakai masker yang baik, Yang di lapisan putih di dalam, yang birunya di luar. Ini yang ada garis tengah ini buat di hidung, jangan kebalik. ya.
Kayaknya begini. Jangan benerin dulu. Ya. Oke, kalau sudah, melepaskannya adalah ini, pakai tali. Jadi jangan megang di depan, ke muka depan, apalagi kalau itu ternyata pasien TB ya. Dibalik, ya. Kemudian taruh. Penderita cuci tangan lagi, ya. Cuci tangan lagi dengan hand hygiene, dengan antiseptik, ya. Kalau misalnya sudah masker nggak ada, sarung tangan, tisu sama sarung tangan nggak ada, maka alternatif terakhir adalah menggunakan lengan bagian dalam, ya. Bu, silakan. Baik. Ayah dongnya. Kemarin nggak lotok kemarin. Iya, ya. Nah, etikanya seperti ini, ya. Jadi artinya kumannya balik ke dewek, ya, bukan bertebaran. Ya, itu secara singkat untuk etika bagus sekalian dengan pemakaian ini. Jadi kalau ini untuk penderita ini minimal pakai ini ya, atau seperti ini kalau jadi di kantor yang misalnya nanti ada pasiennya yang kerja ya, yang kerja ternyata dia batuk-batuk, maka disarankan penggunaan masker pakai. Terus maskernya kalau untuk pasien TB ditanggung dapat ya? Nah, dapat. Gratis. Gratis. Ya. Selama 2 bulan. Ini yang untuk MDR. Nah ini yang MDR. Boleh nggak? Boleh. Nah, pertama ya, karena takutnya tadi dijelaskan kemarin kalau TB MDR dia ternyata batuk tanpa menggunakan alat pelindung APD ini, maka virus-virus yang keluar ini adalah virus MDR semua. Jadi kalau kita pun baru pertama kali kena, berarti kena dengan TB MDR juga. Nah itu lebih parah lagi ya. Jadi caranya adalah ini agak sempit ya. Agak sempit kecil ya? Nah. Oke. Nah ya, pakai yang ini dulu, baru yang belakang. Pastikan tidak ada Sudah udara. tidak ada udara, kemudian dagunya ini tarik, tutupi daerah bawah dagu, kemudian tarik ke depan, kemudian kunci, ya. Ini seperti ini. Ya. Bukannya mulai dari Buka, tali. tetap kembali seperti tadi dari tali lepas, ambil tali lagi pelan-pelan, jangan disentuh, lipat, taruh di kantong kuning, terus hand hygiene lagi seperti itu, ya.